Okushaba oku kuhairweyo Richard Nabimanya, mukuru w'eby'obwegyese omu disiturikiti ya Mitooma aha mukoro gw'okubugana n'okugaaniiraho n'abazaire aba St Noah SS. Omujungu naagira ngu your child is your debt, omwana waawe n'eibanja ryawe. Kandi ku orikuba otamukoriise nari shi otamutairemu ebintu by'amaani, otamuheereize akacumu, noija kushanga nyentsya waarigureetinga kandi obumwe baayefuuza, abaana abo baayefuuza ahabwaki waabazaire. Gyezaho n'okubooreka abeegi abazaire abatakushomesa abaana baabo abatakufayo munonga aha muheru omwana ekirikubaasa kumurugamu kushanga ngu naabonabona munonga haza omu by'okwegura haza omu kugira ki. Kishangire ngu abaana b'abaishiki nibo bakirizeyo kuruga omu mashomero ahabw'okutwarwatwarwa omu bintu by'ensi nikwo kuza omuka bakatandika okuganzya abazaire baabo Enshonga ereetsire obutabanguko omu maka bwayeyongyera omuri Mitooma disiturikiti. Mbwenu abaishiki bagyenzi bangye, nimbahabura kugira ngu mugumisirize. Waagumisiriza okafokasinga aha kintu eki oriho kandi okeesiga Ruhanga, ebintu byona nibibaasika. Mureke kubeihabeiha ebintu busha nk'abatsigazi nainga shi omuntu group influence sometimes nizo zikureetera abaishiki twabeihaheiha munonga. Eky'okuha kya byona ninsiima Ruhanga obaasize kunkuuma nkamara gye okushoma siniya sikisi arikumbaasisa kukora ezo makisi. Haza nkaitwe abaashomeire aha, twine okwesiima munonga n'okushemererwa ahabwa results ezi ezi batungire. Kandi naanye nimpiga abazaire bataahi bangye abaine abaana aha n'abo abari okwo abatakabareetsire kureeta abaana omu ishomero eri. Abeegi abaakozire kurungi omu bibuuzo ebihweire barongwirwe. Omugandi, Isaac Atukunda, Chancellor ahabw'obureeberezi bwa North Kigezi omuri Rukungiri District naashaba abazaire okuta amaani omu kushomesa abaana baabo. Abigambire obu abaire ari omugyenyi mukuru aha mukoro gw'okurundaana sente z'okwombeka ebibiina aha ishomero rya Kyatoko Primary School omuri Eastern Division, Rukungiri Municipality. Abamwe nimureeba mukuteerera omu ngaro n'okugira ngu bakashoma baana mwe mumpuriire? Haza mumpurire. N'okugira ngu bakakora ki? Bakashoma. Omuriimwe haine oraije kuba purezidenti w'eihanga. Imwe baana mwe aba Kyatoko omuriimwe harimu purezidenti wa ki? Kwonka nooteekwa kureeba ngu waashoma kandi waayekwata gye. Hoona ogu ashabire abatuura obutoosha kukwatiraho gavumenti okuhikiiriza zimwe aha projects omu mashomero. Mbwenu itwe nk'abantu aba ekanisa twine obujunaanizibwa kureba ngu twakwatiraho gavumenti ninga shi twayekwatiraho gavumenti yaatushangisiriza. Twaba nitukora obundi hariho ebyetaago kushanga bitarikumara kandi omu baana kwonka abazaire nibagyezaho kubiheereza kandi obundi n'ebiraasi n'entebe nazo nituziguramu kwonka Tukwatanise n'abazaire na gavumenti ahabwa Rukungiri Municipal Council barimu nibagyezaho kukora kyona ekirikubaasika ahabw'oburungi bw'abaana baitu. Enshoma y'abaana ni mpango, mbwenu abamwe tibaine h'okushomera kushutama bakahurira bari comfortable. Nikyo tushabiiremu kutaho omukoro ogu gw'okurundaana esente kugira ngu twombeke ebiraasa bishatu, aba nasare ku baakuzamu then ebarikwokipayinga hazamu aba purayimari hati bashutama kurungi. Miriyoni 30 zirundainwe aha mukoro ogu. Gashakwa, Anita Tukunda na Dan Basibye.